«¡Esen más tierra! ¡Cúbranlo rápido, que no tengo todo el día!», gritaba don Severo, un hombre cuya alma era tan árida como el polvo que levantaban sus botas de cuero fino. En el fondo de un pozo seco, oscuro y profundo, un caballo relinchaba con terror absoluto. No era un caballo cualquiera, era Gitano, el animal que años atrás le había dado a don Severo sus mayores trofeos y fortunas en las carreras. Pero ahora Gitano estaba viejo, sus patas ya no respondían y su respiración era fatigosa. Para el patrón, aquel noble animal ya no era un ser vivo con corazón ni memoria, era simplemente un número en rojo en su libro de cuentas, un estorbo que consumía recursos sin producir nada. Esta historia te demostrará que a veces la vida te echa tierra encima no para enterrarte, sino para darte el suelo firme que necesitas para subir. Todo comenzó apenas unas horas antes, en una mañana gélida en la hacienda El Roble. Jacinto, un peón de 65 años, con las manos curtidas por el sol y una lealtad inquebrantable, cepillaba con suavidad el lomo de Gitano. El caballo sufría una infección severa en la pata trasera y apenas podía mantenerse en pie. Jacinto había gastado sus propios centavos, los pocos que tenía para comer, en ungüentos caseros, pero sabía que el animal necesitaba un veterinario urgente. Cuando el patrón entró al establo y vio al animal postrado, no vio sufrimiento ni lealtad, vio un gasto innecesario. Se ajustó el sombrero caro que contrastaba insultantemente con la miseria de sus empleados y miró al animal con asco. «¿Todavía sigue vivo ese saco de huesos?», preguntó con desdén, golpeando su fusta contra su bota. «Jacinto, ya me cansé. Ese caballo come, ocupa espacio y no trabaja. ¡Se acabó!». Jacinto sintió que se le helaba la sangre en las venas. Soltó el cepillo y se interpuso entre el patrón y el caballo. «Patrón, por favor, solo necesita medicina. Él le dio mucho dinero en su juventud. Es un campeón. Denos una semana más, yo lo cuidaré en mis horas libres», suplicó el anciano con la voz temblorosa. Pero don Severo soltó una carcajada fría y cruel que resonó en las paredes del establo. «¿Medicina? ¿Sabes cuánto cuesta un veterinario? No voy a gastar ni una moneda, ni siquiera una bala en él. Las balas también cuestan dinero, Jacinto. Tírenlo al pozo seco del sector norte y que la tierra haga el resto. Es una orden». Jacinto no tuvo tiempo de reaccionar. Dos capataces jóvenes, obedeciendo ciegamente el dinero del patrón, lazaron a Gitano y comenzaron a arrastrarlo hacia el borde del abismo. El caballo, sintiendo el pánico en el aire, intentó resistirse, pero estaba demasiado débil. Fue empujado sin piedad. Sus ojos, grandes y oscuros, buscaron a Jacinto una última vez, como pidiendo ayuda, antes de caer al vacío. El golpe fue seco y brutal. Desde arriba, don Severo encendió un puro y dio la señal. Jacinto gritó, pero su voz fue ahogada por el sonido de las palas. El caballo, herido y aturdido en la oscuridad del pozo, miró hacia arriba, hacia ese pequeño círculo de luz, justo en el momento en que la primera lluvia de tierra pesada caía directamente sobre su rostro, comenzando a asfixiarlo. «¡No! ¡Deténganse, por el amor de Dios!», gritó Jacinto, lanzándose al borde del abismo con una desesperación que le dio fuerzas donde ya no las tenía. La primera capa de tierra ya cubría los cascos de Gitano, y el animal, abajo, giraba en círculos, resbalando y relinchando con un sonido que partía el alma, un sonido de pura incomprensión ante la traición de los humanos. Jacinto, con las manos llenas de barro, se aferró a la bota de don Severo. «Patrón, escúcheme», suplicó, sacando de su bolsillo un trapo viejo y anudado. «Aquí tengo mis ahorros. Son 30 años de trabajo en esta finca. Es todo lo que tengo para mi vejez. Tómelo todo, compre las balas si quiere, o pague al veterinario, pero no lo deje sufrir así. Se lo compro». El silencio que siguió fue más frío que el viento del norte. Los capataces detuvieron las palas por un segundo, mirando el pequeño bulto de monedas que temblaba en las manos del anciano. Pero don Severo no vio sacrificio, vio un insulto. «¿Crees que tu miseria puede comprar mi voluntad?», escupió Severo, pateando la mano de Jacinto y haciendo que las monedas volaran y cayeran, irónicamente, dentro del pozo, golpeando el lomo del caballo.
No se trata del dinero, viejo estúpido. Se trata de limpiar la basura. Ya viene en camino Trueno, un semental joven que compré ayer. Necesito ese establo vacío y limpio para un ganador, no para un perdedor que ya no puede correr. Esa era la nueva y cruel verdad. Gitano no moría por viejo, moría porque ya había sido reemplazado. La lealtad no tenía espacio en los libros de contabilidad de Severo. Jacinto intentó levantarse para saltar al pozo y morir junto a su amigo si era necesario, pero el patrón hizo una señal rápida. Uno de los capataces golpeó al anciano con el mango de la pala en las costillas, dejándolo sin aire en el suelo. «Estás despedido, Jacinto», sentenció Severo, encendiendo otro fósforo con calma. «Y si no sales de mi propiedad en 5 minutos, te juro que echaré la siguiente carga de tierra sobre ti. Sáquenlo de aquí y terminen el trabajo». 2 hombres arrastraron a Jacinto hacia el portón principal como si fuera un saco de papas. El anciano luchaba, gritaba el nombre de Gitano, pero sus fuerzas se agotaron. Lo arrojaron al camino polvoriento, fuera de la hacienda que había cuidado toda su vida. Desde el suelo, con la visión borrosa por la sangre y las lágrimas, Jacinto escuchó el sonido más aterrador del mundo, el golpe seco y rítmico de las palas trabajando a toda velocidad. Paf, paf. Abajo, el relincho de Gitano se convirtió en un grito ahogado. El caballo estaba siendo tragado por la oscuridad, y esta vez nadie vendría a salvarlo. Abajo, en la negrura asfixiante del pozo, el mundo de Gitano se había reducido a polvo, peso y oscuridad. La tierra caía como golpes de martillo sobre su lomo herido, llenando sus hollares, cegando sus ojos y cubriendo las monedas que Jacinto había lanzado en un intento inútil de salvarlo. El pánico inicial fue absoluto. El animal pataleaba, relinchaba y golpeaba las paredes de piedra, pero la lluvia de tierra era incesante. Por un momento, las rodillas de Gitano cedieron. Se derrumbó. El peso sobre su cuerpo se hizo insoportable y la respiración se le cortó. Parecía que don Severo había ganado. El campeón estaba enterrado. Pero entonces ocurrió algo que desafía la lógica de la resignación. En medio del ahogo, el instinto de supervivencia de Gitano, ese fuego antiguo que lo hacía correr hasta reventar los pulmones en las pistas, se encendió una última vez. No fue un pensamiento humano, fue una decisión visceral, moverse o morir. Cuando la siguiente palada de tierra golpeó su cuello, Gitano no se encogió, hizo lo único que podía hacer, se sacudió violentamente. La tierra, en lugar de quedarse sobre él, resbaló por sus costados y cayó al suelo, justo bajo sus cascos. Y entonces Gitano dio un paso doloroso, torpe, pero firme, subiendo sobre la misma tierra que intentaba matarlo. Arriba, los capatazos no veían nada a través de la nube de polvo que se elevaba desde el agujero. Solo escuchaban el silencio de los relinchos y asumieron que el animal ya estaba asfixiado. «Echen más, que quede bien profundo», ordenaba uno, acelerando el ritmo. Lo que no sabían era que con cada palada que lanzaban con la intención de sepultarlo, le estaban regalando un escalón más hacia la vida. Tierra, sacudida, paso arriba, tierra, sacudida, paso arriba. Era una danza macabra y agotadora en la oscuridad. El pozo se iba llenando, sí, pero el caballo no se quedaba en el fondo, subía con el nivel del suelo. Horas después, el sol comenzó a ponerse. Don Severo, satisfecho con el silencio sepulcral que provenía del sector norte, se retiró a su mansión para cenar, convencido de que su problema había desaparecido. Jacinto, con el alma rota y creyendo que su amigo había muerto, ya caminaba lejos, perdiéndose en el horizonte hacia las tierras de nadie. Nadie quedó para ver el final, nadie excepto la luna, que fue testigo de cómo la tierra en el borde del pozo se movía. De repente, una cabeza cubierta de barro y sangre emergió del agujero. Gitano, temblando, con los pulmones ardiendo y las patas al límite del colapso, arrastró su cuerpo fuera de la tumba. Estaba vivo, pero estaba solo en la inmensidad de la noche, y su única conexión con el mundo, Jacinto, había desaparecido sin dejar rastro. Esto me dijo a mí y me mandó a la riba.
Jacinto caminó durante horas hacia el norte, arrastrando los pies hasta que la suela de sus botas viejas comenzó a deshacerse. Su destino eran las tierras baldías, un páramo rocoso y estéril que nadie reclamaba porque allí no crecía ni la mala hierba. Fue entonces cuando cometió el error que casi le cuesta la vida. Se rindió. Cegado por el dolor y la culpa de haber dejado morir a su amigo, Jacinto decidió que no valía la pena luchar por un nuevo empleo o buscar refugio en el pueblo. Si el mundo es de los crueles como don Severo, yo no quiero ser parte de él, murmuró. Encontró una pequeña cueva natural, una grieta en la roca fría y polvorienta, y se echó a dormir con la firme intención de dejarse consumir por la hambre y la tristeza. Cerró los ojos, esperando no abrirlos nunca más. La noche avanzó, trayendo un frío que calaba los huesos, pero en la madrugada un sonido extraño rompió el silencio sepulcral de las tierras baldías. No era el viento, era un resoplido rítmico, seguido del sonido inconfundible de cascos arrastrándose sobre la piedra. Clac, arrastra, clac. Jacinto se despertó sobresaltado, con el corazón golpeándole el pecho. Pensó que era un puma o quizás los capataces que venían a terminar el trabajo. Agarró una piedra afilada y se asomó temblando a la entrada de la cueva. Lo que vio bajo la luz de la luna lo dejó paralizado. Una silueta oscura, cubierta de capas de barro seco y sangre, se acercaba tambaleándose. Parecía un monstruo surgido de la tierra misma. La bestia se detuvo frente al anciano y soltó un relincho suave, un sonido que Jacinto conocía mejor que su propia voz. «Gitano», dejó caer la piedra el anciano. El caballo que había rastreado el olor de su único amigo a través de kilómetros de oscuridad y dolor, dio un paso más y apoyó su enorme cabeza en el pecho de Jacinto. El reencuentro fue una mezcla de lágrimas y polvo. Jacinto abrazó el cuello del animal, pidiendo perdón una y otra vez, sin poder creer el milagro de su resistencia. Pero la euforia del momento se desvaneció tan pronto como salió el sol. La luz del día reveló la terrible realidad de su error. Al huir a las tierras baldías para morir, Jacinto los había atrapado a ambos en una trampa mortal. Estaban en medio de un desierto de piedras. Jacinto sacudió su cantimplora y estaba vacía. Miró a Gitano, sediento y exhausto, y luego miró al cielo. No había ni una sola nube. El aire estaba seco, cargado de una electricidad estática que los viejos del lugar conocían bien. Era el presagio de la gran sequía, y ellos estaban en el peor lugar posible para enfrentarla. Las semanas pasaron y la profecía de los ancianos se cumplió con una crueldad matemática. El cielo se cerró, convirtiéndose en una cúpula de bronce que rechazaba cualquier nube. La gran sequía no era un mito, era un verdugo silencioso que comenzó a asfixiar la región entera. Los ríos se volvieron hilos de lodo y los campos cementerios de polvo. En la hacienda El Roble, la soberbia de don Severo comenzó a desmoronarse al mismo ritmo que sus reservas. Sus pozos profundos, esos que él creía eternos y exclusivos, bajaron de nivel hasta secarse por completo. Trueno, el costoso semental joven que había reemplazado a Gitano, murió de deshidratación, a pesar de los veterinarios y los lujos. El dinero de Severo no servía para sobornar a la naturaleza. La desesperación lo volvió paranoico y peligroso. Empezó a enviar hombres armados a recorrer los límites de sus tierras, buscando cualquier charco para robarlo.
Mientras tanto, en las olvidadas y áridas tierras baldías, Jacinto y Gitano se aferraban a la vida por un hilo cada vez más fino. Jacinto compartía sus últimas gotas de agua, recolectadas milagrosamente del escaso rocío matutino en plásticos viejos, con el caballo. «No nos queda nada, viejo amigo», le susurraba con los labios agrietados, viendo cómo las costillas de Gitano volvían a marcarse bajo la piel cicatrizada. «Si no encontramos agua hoy, mañana no amaneceremos». Pero esa tarde ocurrió el descubrimiento que cambiaría las reglas del juego. Gitano, a pesar de su cojera y debilidad extrema, dejó de descansar. Comenzó a comportarse de una manera extraña, casi obsesiva. No buscaba la salida de la cueva para encontrar comida, sino que se dirigía hacia el fondo, hacia la pared de roca más oscura y sólida de la gruta, donde la oscuridad era total. Jacinto intentó calmarlo, pensando que el animal había perdido la razón por la fiebre de la sed. «Tranquilo, Gitano, ahí no hay nada, solo piedra sólida». Pero el caballo lo ignoró por completo. Con una energía que no debería tener, Gitano levantó su casco delantero y golpeó la roca base. ¡Clac! Lo hizo de nuevo, más fuerte. ¡Clac! No era un golpe de rabia, era una señal. El anciano se acercó, intrigado y asustado por la insistencia del animal. Gitano resoplaba, pegando su hocico a una grieta minúscula en el suelo de piedra y luego golpeando con furia rítmica. Jacinto puso su mano sobre la roca fría y sintió algo imposible, un temblor casi imperceptible que venía de las entrañas de la tierra. Gitano no estaba loco, estaba escuchando algo que ningún oído humano podía captar. El caballo retrocedió unos pasos, tomó impulso en la estrechez de la cueva y lanzó una coz tremenda contra la pared de roca. Se escuchó un crujido seco, y el sonido que siguió no fue el de una piedra rompiéndose, sino un eco hueco y profundo, como si acabaran de golpear la puerta de un abismo desconocido. El eco hueco tras la coz de Gitano encendió una chispa de locura en los ojos de Jacinto. Había algo detrás de esa pared, quizá una caverna más profunda, quizá aire, o quizá la salvación. El anciano agarró un viejo pico de hierro oxidado que llevaba en su petate, una herramienta mellada que parecía tan cansada como él. «Hazte a un lado, amigo», jadeó Jacinto, apartando al caballo con suavidad. Levantó el pico y golpeó. ¡Clan! El sonido del metal contra la piedra resonó en sus huesos, enviando una descarga de dolor a través de sus brazos esqueléticos. La roca era granito puro, apenas saltó una lasca del tamaño de una uña. Jacinto golpeó de nuevo, y otra vez, pero la falta de agua y comida le cobró el precio más alto en el peor momento. Su vista se nubló y las rodillas le fallaron. Cayó al suelo, soltando la herramienta mientras sus manos ensangrentadas temblaban incontrolablemente. «No puedo», lloró, sintiendo el sabor metálico de la derrota en la boca. «Es inútil, Gitano. Vamos a morir a centímetros de la esperanza». El fracaso era absoluto. Estaban atrapados en una tumba de piedra, muriendo de sed mientras la solución parecía burlarse de ellos desde el otro lado de la pared. Gitano, al ver a su amigo rendido, se acercó. Sus cascos estaban agrietados y sangraban por los golpes anteriores, pero no le importó. El caballo se arrodilló junto al anciano, algo que nunca hacía, y apoyó su hocico caliente sobre el hombro de Jacinto, empujándolo, instándolo a levantarse. Ese gesto, esa lealtad que trascendía el dolor físico, fue la inyección de adrenalina que Jacinto necesitaba. No podía fallarle al ser que había desafiado a la muerte en un pozo por él. Con un grito de rabia y dolor, Jacinto se puso de pie. Levantó el pico por última vez, poniendo en ese movimiento cada gramo de vida que le quedaba, cada injusticia sufrida, cada desprecio de don Severo. «Por ti, Gitano», rugió. El pico descendió con una fuerza brutal y golpeó justo en la fisura que el caballo había marcado. ¡Crack! El sonido fue ensonecedor, como un hueso gigante rompiéndose.
La pared no solo se agrietó, colapsó hacia adentro. Pero lo que siguió no fue silencio. Un estruendo subterráneo sacudió el suelo bajo sus pies, un rugido profundo que hizo temblar toda la cueva. Jacinto y Gitano se retrocedieron asustados. El ruido fue tan potente que retumbó hacia afuera, viajando por el aire seco de las tierras baldías, llegando directamente a los oídos de un grupo de jinetes armados que patrullaban cerca, liderados por un capataz de Don Severo que buscaba desesperadamente cualquier señal de vida para robarla. Han escuchado la explosión y ahora vienen hacia la cueva. La nube de polvo provocada por el derrumbe llenó la cueva, asfixiando la poca luz que entraba. Jacinto se cubrió la cabeza, esperando que el techo se viniera abajo y los aplastara. Hubo un momento de silencio absoluto, un vacío en el tiempo donde solo se escuchaba el latido desbocado de su propio corazón. Pero entonces un sonido nuevo emergió de la oscuridad. Un gorgoteo. No era tierra cayendo, era líquido. De la grieta que Gitano había señalado y Jacinto había abierto, brotó un chorro de agua a presión, fría y cristalina, con la fuerza de una arteria de la tierra que acababa de ser liberada. El agua golpeó el suelo de piedra y comenzó a inundar la pequeña cámara. Jacinto, atónito, se lanzó al suelo y bebió con desesperación, sintiendo cómo la vida regresaba a su cuerpo con cada trago. Gitano hizo lo mismo a su lado. El caballo no solo los había salvado, había encontrado un río subterráneo virgen, un tesoro incalculable en medio del infierno de la sequía. Pero la celebración fue interrumpida brutalmente. El estruendo del derrumbe había funcionado como una bengala sonora. ¡Ahí dentro! ¡Escuché algo romperse!, gritó una voz áspera desde la entrada de la cueva. Jacinto se congeló. Era Bruno, el capataz de Don Severo, el mismo hombre que había paleado tierra sobre Gitano. Segundos después, 3 figuras armadas bloquearon la salida, recortadas contra la luz cegadora del desierto. Bruno entró con una linterna, apuntando con su rifle, listo para disparar a cualquier cosa que se moviera. La luz de la linterna recorrió la cueva húmeda y se detuvo en 2 cosas que desafiaban la lógica. Primero, el manantial, un torrente de agua pura que ya les mojaba las botas, brillando como diamantes líquidos. Segundo, la bestia. Bruno bajó el rifle, pálido como un muerto. ¿Gitano?, balbuceó, retrocediendo un paso. «Pero si te enterramos, te vimos morir». El caballo, lejos de asustarse, se plantó frente a Jacinto, protegiéndolo, y soltó un bufido que resonó como una advertencia de ultratumba. Los hombres de Severo estaban aterrorizados, creían estar viendo un fantasma surgido del infierno para reclamar venganza. Pero Bruno, más codicioso que supersticioso, miró el agua y entendió algo mucho más terrenal. Ese agujero valía más que toda la hacienda El Roble. Sin decir una palabra, dio media vuelta, montó su caballo y galopó hacia la hacienda como si el diablo lo persiguiera. No iba huyendo, iba a buscar al patrón. Una hora después, el suelo volvió a temblar, pero esta vez por el galope de un solo jinete desesperado. Don Severo llegó al lugar, demacrado, con la ropa sucia y los ojos inyectados en sangre por la ruina inminente. Se bajó del caballo tambaleándose y entró a la cueva. Cuando vio el agua, cayó de rodillas, hipnotizado. Pero cuando alzó la vista y vio a Jacinto de pie junto al caballo que él había condenado a muerte, su asombro se transformó en una mueca de posesión maligna. Se puso de pie, sacó un documento arrugado de su chaqueta y con una sonrisa torcida dijo la frase que heló la sangre de Jacinto. «Jacinto, qué alegría ver que cuidaste de mis bienes, porque según la ley, todo lo que está en este suelo, el agua, la cueva y sobre todo ese caballo, todo sigue siendo mío». El silencio en la cueva era absoluto, solo roto por el sonido del agua corriendo. Don Severo sostenía el papel con una mano temblorosa, aferrándose a su última carta, la codicia legal. «Todo lo que está bajo el suelo de esta región me pertenece por herencia», gruñó, dando un paso hacia el manantial. «Ese caballo es mío, el agua es mía, y tú, Jacinto, eres un ladrón». Jacinto no retrocedió. Miró a los ojos inyectados en sangre de su antiguo patrón
y, con la calma que solo da haber perdido el miedo a la muerte, respondió: «Se equivoca, don Severo. Usted me echó de sus tierras. Me tiró a las tierras baldías, el lugar que su abuelo despreció y borró de los mapas porque no valía nada. Este suelo no es de nadie, o mejor dicho, es de quien Dios decida salvar». Severo, ciego de ira, intentó avanzar para golpear al anciano y tomar las riendas de Gitano. «Ese animal es propiedad privada», gritó. Pero antes de que pudiera tocarlo, Gitano se interpuso. El caballo, que antes había sido sumiso, se alzó sobre sus patas traseras, inmenso y poderoso en la penumbra, y soltó un relincho que retumbó en las paredes de la cueva como un trueno. Severo, aterrorizado por la bestia que creía muerta, tropezó y cayó de espaldas en el barro. En ese momento, el sonido de muchas voces llenó la entrada. Bruno, el capataz, no había ido solo a buscar al patrón. Su huida había alertado a los campesinos del pueblo, quienes, desesperados por la sequía, corrieron al escuchar rumores de agua. Al ver el manantial y a Jacinto de pie junto al caballo milagroso, la multitud entendió de inmediato quién era el verdadero guardián del lugar. Don Severo, desde el suelo, miró a los hombres y mujeres que lo rodeaban. Ya no era el poderoso hacendado, era un hombre solo, arruinado y sediento, rodeado por aquellos a quienes había despreciado. «Agua», suplicó Severo, con la voz rota, extendiendo una mano sucia. «Por favor». Jacinto podría haberlo dejado ahí, podría haber dejado que la justicia poética se encargara de él, pero miró a Gitano y entendió que la verdadera victoria no es la venganza, sino la misericordia. Llenó de nuevo el cuenco de madera y se lo entregó a su enemigo. «Beba, patrón. El agua que Gitano encontró es para todos, incluso para usted». Severo bebió llorando, derrotado por la bondad de un peón y la fuerza de un caballo inútil. Meses después, la sequía terminó, pero la hacienda El Roble nunca se recuperó. Fue vendida por deudas. Jacinto, en cambio, no se hizo rico con oro, sino con vida. El manantial de las tierras baldías nunca se secó y se convirtió en el corazón de un nuevo pueblo próspero. Gitano vivió el resto de sus días libre, durmiendo bajo las estrellas, cuidado como un rey. Esta historia nos deja una lección eterna. Ten cuidado con la tierra que echas sobre los demás, porque podría ser el suelo firme que necesitan para alcanzarte y superarte. Nunca menosprecies a nadie, porque hasta un caballo viejo puede enseñarte que, mientras haya vida, siempre hay una forma de salir del pozo. Fin.